Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Николай Ытарай 90 ҫул тултарнине халалланӑ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Вӑл 35 кӗнеке авторӗ, 200 ытла сӑвӑпа калав ҫырнӑ. Вӗсене ҫыравҫӑ пурне те ачасене халалланӑ. Николай Ытарай пурӑннӑ пулсан Кӑрлачра 90 тултармаллаччӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ. Халӑх сӑмахлӑхне пухас енӗпе вӑл нумай тӑрӑшнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Унӑн хайлавӗсемпе чӑваш чӗлхи урокӗсенче халӗ те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Николай Ытарай пирки хӑюллӑнах вӑл ача-пӑча литературин классикӗ теме пулать. Ҫерҫи пуххи шавлать, ҫерҫи пуххи кӗрлет, ҫерҫи пуххи ҫапла лапра шывра мунча кӗрет. Ҫерҫи пуххи шавлать, ҫерҫи пуххи кӗрлет, ҫерҫи пуххи ҫапла тусан ҫинче шыва кӗрет. Паян пирӗн уява та ачасем ытларах килчӗҫ. Вӗсем Шупашкарти вуннӑмӗш тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкулсенчен килнӗ. Вӗсем хаваспах Николай Ытарайӑн сӑввисене каларӗҫ. Юбилей каҫӗ тӗлне уҫӑлнӑ курава та кунтах хакларӗҫ. Чи пӗчӗккисен тусӗ ятлӑскерӗнче ҫыравҫӑн кӗнекисемпе сӑнӳкерчӗкӗсем, ӗҫлӗ хутсем тата алҫырӑвӗсем вырӑн тупнӑ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.